Nimuhurira okwe? Ebi byona bibaireho nyomwabazyo omuri Kyagaju erikushangwa omuri Kabwohe omu munisiparite ya Sheema obu Kamishana Baker abaire aizire kumara enshonga z'amataka agu batwire nibakyenjanira na gavumenti eririkuhika hiika igana eririkushangwa omuri Kyagaju ahu abariisa abarikwegaitira omu kibiina kyabo ekya Kyagaju Farmers Cooperative Society barikugira ngu eitaka n'eryabo bonka ngu gavumenti ekaribaha kandi nabo abatuura nibagira ngu eitaka n'eryabo ngu baine kuribagana eki aba cooperative batarikwenda ngu bariya batungeho n'akakye. Now we could proceed again with this matter without them being there. What is important that we have served them notice. That's what is important. But because I've heard that they use an excuse of court, that's why we are giving it the second time and we are going to write to court, inform court that this is happening. Abatuura baagambira Kamishana w'eby'amataka n'ebyapa byago ngu ba memba ba Kyagaju Farmers Cooperative Society bababurize emihanda egyenda. Saara, Titwine burabo, titwine h'okutaha amaizi, titwine na mihanda. Nyowe nkamara omu nju esaabiiti ibiri nkingireho ndi omu nju. Masita ari aha nanjurira tariho, ariyo nakora omurimo gwa gavumenti, tinyine h'okuraba, ndi omu nju nkingiriire. Abo abashaija bakatuhingira ekisharara, kyona baakihezaho, kyona baakikumbura, baakihinga ebitakuri, ekisharara kyaitu tukaza kuzaarwa twakishangaho. Itwe nitushaba ngu batuheereze eitaka ryaitu bareke kutusiisira ebintu, kutusiisira ebisharara. Twagambaho na Chairman wa Kyagaju Cooperative Society turikumubuuza ahabw'enki bajeemiire Kamishana, atyo yaatugira ngu bakikozire bakigyendereire ngu ahabw'okuba nibamanya orikwija kumara enshonga zaabo kandi ngu abo boona abarugireyo bari omu byabo. Secondly, ebaruha ei baahandiikire nibagambira Kamishana ngu tutaivekitire ebibanja byabo, hariho kampu erikworeka ngu bari omu kampu nanka nimwo batuura babakuumiire. This is wrong. Nabwo ekyo kandi ekindi eky'obukiriza omwazyo, gavumenti tukaginotifayinga yatwikiriza through our lawyers and court. Nabwo nikyo Okay. Titwine nshonga. Gashakwa Michael Atwakiire.